Nunca ta mucho trempan pa bo cuminsa prepara bo mes pa dianan di fiesta, locual ta regalnan locual bo por regala bo mes, semper tin algo special eyfo cu bo ta probecha di dje si bo shop trempan. Caya ta sumamente gezellig den dianan aki pa bo pasa y tira un bista riba locual ta infrastructura nobo pero sigur locual ta e coleccion nobo nobo cu tin den Amito. Ora bon e tram ta pasa net su dilanti e ta para net su dilanti ken bo ta subi e tram baha e tram net na porta y bo ta cana drenta mira kico tin. Ora bo ta akinan sigur bo tin cu tira un bista riba di dos piso. Akinan bo ta un coleccion amplio di dekis, anto kico ta haci dekis asina interesante? E ta totalmente loke bo mester p'e dia di fiesta pero den version duradero. E version aki sigur bo ta haña mileage. Di e polo shirtsnan colorido, p'e carsonnan bon sturdy, e jeans, e walking short y sigur tambe e camisa. Camisa bunita den checker design, manga cortico, manga largo, esaki ta un estilo cu bo mester adkiri pa bo coleccion. Di e coleccion di dekis pa e coleccion deportivo pa mucha, akinan di dos piso di Amito den Caya Grandi bo ta haña precies loke bo mester pa trece un tiki bida activo den e mucha su bida. Di marcanan manera Puma, Adidas, Reebok, manera bo mes ta mira nan ta colorido, fun y algo ta sigur, cu un outfit asina e mucha ta haña gana di move. I na e momentunan aki ku ya bo ta kuminsá antisipá ki bo resolushon pa 2014 ta, pakiko no kuminsá den invertí riba e piesa ku ta nesesario pa hasi bo mes un bida mas aktivo? Lokual ta Under Armour akinan den di dos piso di Amito bo ta haña tur loke bo mester. Kòrda bon, e look kompleto, fashionable, light, nèt loke bo mester pa bo praktiká bo deporte bo ta haña el aki, sin importá kua di e ehersisionan abo tin pensá i kuminsá inkorporá den bo bida nobo. I kòrda bon, Under Armour. Adidas, Nike, un sin fin di labels bo ta haña kinan akinan den di dos piso. I riba promé plano bo ta haña tur lokual ta e must havesnan pa e hende hòmber. Bo mes sa e active lifestyle ta rekerí su gear i den kaso aki Under Armour ta brinda tur kos, di e underwear pa e outerwear lokual bo mester i hasiendo ku style. I pa esun ku ke un tiki mas di e look rekreashonal beachy, wèl pakiko no? E Oakley tin tur locual nan mester y e cora bon. Oakley ta full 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 masculino, testosterone packed, ideal tambe como regalo. Inverti den piesanan cu ta trendy y activo. Akinan na Amito den Caya Grandi.